Netum youth mate tangrakrak ove mitum pen chelangdunsi Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA along kosonsi kapangtangji ma, kosonsi Karbi akhei anim pen la non ningkan vangphak, ningkan vangchor, ningkan vanglet ke keme-et ke, kechokji ma, kosonsi rengdok rengniji ma, lapen Karbi akhei chonong chosim cho-e arche ason amung do-an tame ansose keme lethot kechok lethotji aphan, lapen ladak kedo Karbi akhei ove kimi ariso ejang don mekar sarla recho pinpo habe pen chenglok kethe keding CEM, EM, MLA, MAC pen chenglok sakuri keklem atum do-an, contract keklem atum do-an mate Karbi Anglong along kedo, nihang nijang kedo-an a-Karbi chiklo kele adang an, arni kele adang an a-Karbi do-an aphan tame non pedeng bongchit arnam kipupon abangke mesen me-et pen rengdok rengni kedo thekji mate kedo longji aphansi Hemphu Mukrang Pira Sinja Songsar Recho Than Thili Arnam along itum kurusar do-an pen pangrumsi honghai keme mate arnam ahowang keme netum hanglo. Lapen netum pen kachiningri bai lapulo. Ningkan kimi arni pura ning kacheparong pen hor ok gari kapachat lahai asai angbang kache-opik nanglang. Chonai junai seta penang aningkanvang ta 1 tarik arni pote aphrang phrang ke pine accident lason po monit apran kedam ahui thekponlong. Si lahai ahuni kanti kapavedetji aphan abangke non ephrang kevangji abangke kaprek kaprek akhei asong amei tin adhorom tin atum tame niphai isi arni abangke arnam kardompon abang kenangsotlo. Lokhimon aphanta neli chiningriji, Christian atum aphanta neli chiningriji, ISKCON aphanta, Joy Guru atum aphanta, Sonaton pen chenglok Hindu atum aphanta ne kadokave Karbi Anglong kedo-an atum aphan netum chiningri dunji lapu helo. Pen netum pini amei along netum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame netum pinpur alo kepi do. Netum KKCA ahemtun lapen Karbi akhei kenangsot nei ke arong tin ta adam asar hemtun do nangji, lapen Rongker Rong-op kacharkli ahut seta council pen nanglangpon nangji. Athema non ke adangpi kaprek kaprek pen itum hade fund nangpiponpelo. Karbi adhorom Sixth Schedule ta lapensi kelong pulotangte Karbi Honghari aphan tame council pen abangke netum aphanta dimklong nangpekpon nangji lapen budget mesen nangdengpon nangji pu aphansi CEM netum kachopha Luhi Sarpo a CEM sar nangchetongdun pensi netum pinpur alo ta pidun longlo. Lapen netum Karbi Recho an chophaponlo, Karbi Recho akhei Longsing Ronghang sitame nangchetongdunlo. Lason thaksi netum Karbi Anglong Rong Asar Amei aphanta chophaponlo, nangchetonglo. Lapen asong asong netum chophaponlo, chetong chetonglo, President Secretary ansi netum archu ta archupon longlo. Pen netum bidi asar ningkan pho throk nangkedodun atum aphan an abidi asar tame kehok alo non karchu tame netum pidoponji. Pen netum KKCA havar amei non an ke netum havar pharo isi netum abatlo. Netum ke dak membership ansi netum ke pini dak kachetong. Havar isi along pen bang kep kep lason netum pini kachephalo ta bang suri si dak do. Kelongdamlo, dak Inglongkiri along kelongdamtang ke Bongchin longdamlo, Pongbut longdamlo, Arlong a-Pongbut. Hala non mondir atum along kelong ke chupi, chupi chehe ke chunu chukertang putangdetlo apotsi netum ke chupi abang kali lake Arlong lake. Arnam pen kaselam Arlong lake, mane Arlong amethang si kibut me Arlong. Ame Karbi Anglong dak kibut thek atum an nangbut tame pinu penang arki pado ek the. Laso a-Pongbut ke neli invest non mare but thek cholang dak pini chetong arat ko-an ne suri isi arat pen dak neli si non mare but thek cholang. Ta but thek thek pu atum aphan neli pupe but thek bang lo thai sala hai ke. Hala dai pu Inglongkiri along dampo ingnar atum bang ephrang ephrang tovar nangjaponpo Bongkrui atum. Hala nai atum vek vek atum ta dak do ho neli along. Bongkrui ketheklong vek vek atum ta do chobai ta kalilo lake. Habi along dampo netum jo pho ni pho dak do dampo mekyangpo Arnam aphan chordompo banta bohot pen chirupo chohangpo Karbi akhei anim aphan nang pirthe atum chinidetlo laso kapachini aphan nang kopilo nanglong ave ma nangpu nang arkli chotchot ma nangthok nangchotchot ma lahai arjulo. O bidi do sore do pulo lahai nanglodun lahai pachethang o lahai klemponlo lapu klemponlo pulo lahai bidi sore nangpilo si pini ke itum longponsi puponlo. Ante social media along Ulo ahoklo. Pathe-o chot kali pathepik anlo. Kapathe-ong ajoine araki laplo. Lasi netum ke KCA pen ke laso aphansi hor pen kosonsi kachepahailo thekji ma. Se ketap ni ke horpu ave te horlang ave te pusi ketap. Te pini ke biar pensi se karkli-i nangnaklo. Arak pensi karkli-i nangnaklo. Te, hala arak pen loklo nong se karkli ta. Lasi lahai kapavirdetji aphansi ke KCA pen ke asong amei nangsenglo, amei nangsenglo mati di. Hor arak alar abang ke penap penap di abang ke hor arak abang ke bengdit-i chotpo kuru kulak atum aphan. Kuru Kulak aphansi arak dihir pipo, ta Arnam aphan abangke horpu horlangsi nelitum ke pipo. Pen karkli arni abangke KKCA along kedo atum an abangke non nelitum chetheklonglo, hor arak kejun theklonglelo. Hor losen si sadi support hor arak an elo, sisa cheman melo, jurason KKCA pen nelitum klem ponbom. An chu ahut abangke nelitum chipipi he. Sero longtong nek theng ko nelitum la hor arak abong non ko ke la biar ta enunbom. Ta la nelitum pevir ponpo laso culture abangke. Honghari atum along hor junpik theklong abangke Arnam le nangketoi kali. La moja, la bikhoi, la hema, la longri, la lapu, arpu kedo atum, hala ke press media monit, hala ke engineer pu amat, pi are along ke junun meme ke. Ok han mi enpo, han han mi enpo, juncher juncherpo, Arnam aphan tikle detpo, arak keham ti. Lasi hala ke chokchelo lake. Mena mane adhorom le ke chokche kali. Amonit atumsi kirim kachibirti kethekthe apotlo. Si Karbi akhei asap aphong anim tame pirthe adang riksang nangpo, pini Karbi Recho atum do, longri asar do, hema asar do, phong asar do. Kadokave nelitum chinglangpet Karbi Anglong akuru lodet hemai chelangpet pensi nelitum non ke Karbi akhei anim paklar ponji aphan nelitum bor-i ponpo. Pen CEM sir Doctor Tuliram Ronghang nelitum aphan laisi neli ning thir pen. Neli chethe dotik choli KKCA chethe. Sining pirthe rure tik anke CEM sir aphan nelitum choro piji. Lakh isi sose akuru aphan nangpangrum pisi bongchin Arnam nangkipu lason nangkipulin nangkejalin nangkarchap kluk abangke lata alangli ta inutlo. Arnam kereng songsar chosi pirthe nangsuntuklo ma pu an. Ho pirthe mi kimlo, arpan sirkep arjon sirkep kimlo penke la. Akehai kaningje alam alongsi neli ta abi pachidunpo, aklai pachidunpo. Karbi atum ke hako ke sero pensi hor ke kachipi. Pini longlo sero ta thengpi asero ta dolang. Lake along sero. Thengpi asero pensi Arnam pharo avan pupo, Arnam pharo ahormai, Arnam pharo ahormai pupo, la kadokave pensi nunkokpo lasi habe pinpo, moya, bikhoi, hema, longri, don mekar, sarlar, kuru atum aphan tong ampo, chetang sarlo kedi pote, la inut keter abang, po atum Arnam pharo kethe keding don mekar, sarlar, aklim angphar pini chetong rat do, an tame, itum hor ta, ketung kele chetang sar tangte Arnam pharo pen hormai le, Arnam hangsar nang de ho pupo, lasonsi keter mati, non ke lali, la biar abong available o ma, la RS abong, McDowell abong, Level Blue lahai pini biar abongsi available ma lahai chinunam kokok lake kachelangno dak a-culture lo, KKCA pen ta lake nelitum un an nelitum ta training chipi ponbom chethan ponbomlo, piyo piyo pen labang epavir teji aphan nelitum ta bor-i ponpo. Pen Karbi. Arkoi jutdet pen pini thangthanglo itum ke. Lasi pini ke Karbi ningkan hini lo itum. Lasi dak itum Diphu along masi dak la bus stand alongsi itum pini itum Karbi Anglong arat angkang, adet angkang aphan itum dak ansi non aningkan kachingthurlo, pini ke ningkan hini arni lo. So ningkan hini along itum horbong alam hipu abang ke lalo itum dak Karbi Honghari atiri pilo itum dak KCCA alangtum pen patir piponsi. Lasi itum laso ahirjume chohang ponlo itum dak Karbi Anglong arat aphan. Non kevangji pen ningkan isi arjon ansose itum dak choklem aling chodam aling lapen itum dak Karbi Anglong punon itum ron avedet nangji, thama avedet nangji, dak rengdong rengni pen itum kedo longji aphansi pini bongchin itum arni hirjume hang pon. POA, dak abang ke itum ke bongchin heno, itum dak ke kenangsot ke itum ke Arnam arni duga chardom lo pulote itum ke horbong la bongchin pensi Arnam puji itum dak ke kenangsot. Dak KKCA tiripi amei pensi patirpi ponlo, aningkanvang tame alanglitum bongchim Arnam kipu laso asai angdeng klempo. Lasi pining abang ke ingdeng throksi an vanglo bongchim Arnam kipu. Laso kipu along neliphan tame nangchohang ponlo. Lapen neli along nangcherapdun pa EM, MAC atum aphan ta hang. Lasi Karbi kurpho aphan ta hang. Laso ateng pen neli tame nangchetong unlo. Lapen alangtum pinpur alo ta nangpi. Hala pinpur alo ateng pen neli kapachunji aphan neli colleagues atum pen, ma neli along kam nangklem rapet EM, MAC atum pen neli chingvai pensi kapachunji aphan neli bor-i ponpo. Aron barim chingrum amepi. Prapjin pen itum chingvaipo, la chingvai pen ke aningkanvang ason chuning pen cheng ponlo, pining abang ke pathe muchot aphansi nelitum bor-i ponpo. Sir, nangli longle pik pon pulo so. Hadak Langvoku along dak ke chiri suri pho alongle aron barim kekroi atum aphan an isi a-complex asonsi hadak ke bi ponlo lapen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen isi along cheperai ponsi hadak nelitum la aron barim kekroi atum aphan an, karkli kaphijo kekroi atum aphan an aphansi hadak ke thik ponlo. Sir, la ningkan kimi hirjume pajirpin ma? Ningkan kimi Karbi Anglong arat kedo-an, song kedo-an, lapen ke hamphang asong kedo-an, kethek kere kedo-an, lapen ke rong asar ke, kehai atum kedo-an, lapen ke rong abasapi kedo-an, lapen anparta rong amekar kedo-an, lapen ke sarpi sarpo, kebi kethe, jirpo jirpi, riso ejang kedo-an atum aphan neli Karbi Anglong Autonomous Council pen, Team Karbi Anglong ahin pen neli Hemphu Mukrang Bira Singja aphan Arnam amen en pen je rengdok rengni kedolongji aphan, lapen sai angdeng an tame, jara sai angdeng an tame Arnam nangkanghon pen kechun-etji aphan neli Hemphu Mukrang aphan puthot chordom pensi je Karbi Anglong monsam do pen kevangji asai angdeng an tame, ilitum jara sai angdeng pen kachingvai, kachingki, kachethan, kachimung pen kechok kechokche an ahormu tame chopekeng pen ansose sai angdeng an tame kapechunji aphan Hemprek pen chenglok, akaprek kaprek asai angdeng pen chenglok, border pen chenglok, jara asai angdeng tame ilitum ning isipet pen, ningthin isipet pen nangkapedoji aphan Hemphu Mukrang aphan chordom ponlo, lapen Karbi Anglong monsan kedoverji aphan Hemphu Mukrang Bira Singja aphan neli chordom ponlo.